Suara yang mengejutkan. Ada satu suara yang membangunkan ayah semasa sedang tidur pada waktu siang di India pada awal 1980-an. Jika Anda mati hari ini, apakah yang Anda akan lakukan? Suara itu bertanya. Ayah terkejut. Dia tidak menyangka ada orang lain di rumah selainnya. Dia memandang sekeliling dan coba mencari orang tersebut. Tetapi dia tidak dapat mencari sesiapa di dalam rumah selain dirinya. Ayah bertambah gemetar. Siapakah yang bercakap dengan saya? Dia menjerit. Tiada yang menjawab. Kebimbangan ayah bertambah. Dia berdoa, Tuhan, saya ingin tahu siapakah yang telah bercakap dengan saya. Rumah itu tetap sunyi. Ayah tertanya-tanya apa yang perlu dilakukannya. Lebih kurang 1,5 jam berlalu. Tiba-tiba dia mendengar ketukan di pintu. Di luar pintu dia melihat seorang penginjil literatur sedang berdiri. Ayah terkejut melihatnya. Lelaki itu adalah lelaki sama yang telah mengetuk pintu beberapa kali sebelum ayah tidur. Lelaki itu bercerita tentang Alkitab selama beberapa menit. Tetapi ayah kemudian telah menutup pintu dengan kuat. Dia menganggap dirinya sebagai seorang Kristen walaupun dia tidak pernah memiliki dan membaca Alkitab. Dia tidak berminat untuk mendengar pelajaran Alkitab yang coba disampaikan oleh lelaki itu. Walau bagaimanapun setelah mendengar suara aneh itu, ayah gembira melihat penginjil tersebut. Kini dia bersedia untuk mendengar dan mengetahui lebih lanjut tentang Alkitab. Penginjil tersebut mengajarkan perkara yang baru bagi ayah. Selepas lelaki itu pergi, ayah memutuskan untuk mencari kebenaran bagi dirinya sendiri. Dia mahu memiliki sebuah Alkitab. Ayah berjumpa dengan seorang paderi untuk membeli sebuah Alkitab. Harga Alkitab itu agak mahal. Ayah mula membaca Alkitab dengan tekun. Semasa dia membaca, ada 3 persoalan yang mengganggunya. Lalu dia tanyakan soalan itu kepada paderi. Mengapa kita tunduk kepada patung? Dia bertanya. Dan mengapa kita menyucikan hari Ahad? Paderi itu mendengar dengan pandangan yang kurang selesa. Inilah sebabnya kami tidak memberikan Alkitab kepada orang awam, katanya. Ayah tidak suka akan respon daripada paderi tersebut dan berhenti pergi ke gerejanya. Dia mengajak istri dan 2 orang anak lelakinya, yang berumur 16 dan 10 tahun menghadiri sebuah lagi gereja lain pada hari Ahad. Tidak lama kemudian, Gereja Adventist menganjurkan program penginjilan di bandar. Ayah mengajak keluarganya untuk menghadiri pertemuan itu. Dia kemudiannya menanyakan soalan kepada penceramah tentang hal menyembah patung dan beribadah hari Ahad. Pengkhotbah memberikan jawaban dari Alkitab. Setelah berpuasyati dengan jawaban pengkhotbah tersebut, akhirnya ayah, ibu, dan anak lelaki mereka yang berumur 16 tahun menyertai Gereja Adventist. Saudara mara dan jiran tetangga tidak berpuas hati dengan tindakan mereka. Ayah mempunyai 5 abang dan 2 adik perempuan, dan mereka enggan bercakap dengan ayah. Semua jiran adalah ahli bekas gereja terdahulu ayah, dan mereka menyisihkan keluarga itu. Ayah terpaksa berhenti kerja karena dia tidak dapat bercuti pada hari Sabat. Selama beberapa tahun, kehidupan agak mencabar bagi keluarga ini. Pada suatu ketika, ayah dan ibu memutuskan untuk menghantar anak bungsu mereka, Rex, keluar dari sekolah awam dan masuk ke sekolah berasrama penuh Adventist. Rex memasuki sekolah menengah tinggi Memorial A.D. Thomas ketika dia berumur 12 tahun. Dia belajar di sana selama 6 tahun berikutnya, dan dia memberikan hatinya kepada Yesus. Selepas menamatkan pengajian, dia pergi ke College Memorial Spicer, kini dikenali sebagai University Adventist Spicer, dan menjadi seorang pendeta. Hari ini, beliau adalah pemimpin gereja Advent di India, berkhidmat sebagai pengarah sekolah Sabat untuk Southeast India Union. Ayahnya yang sudah meninggal dunia, telah menghabiskan sisa hidupnya untuk Yesus. Dia membuka gereja Adventist pertama di kampung halamannya dan kemudian bekerja sebagai penginjil Alkitab dan telah memimpin ramai orang kepada Kristus. Rex bersyukur atas satu seruan yang telah mengganggu tidur siang bapaknya lebih 40 tahun yang lalu. Dia gembira karena ibu bapaknya memilih untuk menghantarnya ke sekolah berasrama penuh Adventist. Dia percaya bahwa 2 pengalaman itu mengubah hidupnya untuk selama-lamanya. Sekolah itu mengajar saya tentang kebenaran, dan hari ini saya adalah hamba Tuhan, katanya. Sebahagian daripada pungutan persembahan Sabat ke-13 suku ini akan membantu membina semula asrama perempuan yang usang di sekolah Rex, sekolah menengah tinggi Memorial A.D. Thomas, di Tanjavur, India. Terima kasih atas persembahan Sabat ke-13 pada 30 Maret.